Mar úachtarán, gwyn banach tí na nolag agus na haflína gach duine in éireann. Ar winter atá thar lear, ar a siúdathag an tacaíocht dóibh agus na pobile cuireann fáilte rompa. Is dréibh se áthais agus teoc crí atá san nolag. Is am speisialta den bhlín atá an, nuair a hagan an irid sin dín le chéile in dealaigh agus len gáide. Is sprid an winteris agus an cilúre. Is deisitá an dóchas a anúcant agus mud féchant amach roin le chéile. Dúin éile, iad siúd atá uignach nó cráte san áraibh. Tugann sé sprág a féchant chun cín harna híanta fáda doracha, go dtí gealantas gile an airig a ríis. Is scéal bhethel fa Joseph agus muire gan dídan, agus iad tnúla bhrethelineh atá grílár na Síre seo, agus irtar in smuoineh an gadrah a bhín agin leis an stráinséir, an téatá leo cealach in nasc. Gwyrdar gwifna dúin faoi nolag, ní bháin an chuig go raibh fearr agus bhein, a mália hágant chun a leanamh a bhreithín áit I bhd I géin. An cuiar hánig éiri agus cuairtóirí a neithníide na gcuideachta, ach níos tábhachtaí fós, etic, cuachtúil an áltachis. An bhí se caite, dil mé a cuairtrí seachtainna chuig an Éifrig. Áit a bhaca mé go pásanta, dlú cór suntrasach na díre. Lihéad na héad tóipe, agus iad don an lec leis an grúcás an bhfuil an irid sin fearr bán agus páiste sna tíre mágart. A bhégan dó bh máilte, a bubba agus is slitte bheitthe a ágáil ina dhí chun dídanna áil na gréacha. Ba ceart go léróig an deathil síl dúin, go bhéite mis go léir agus ní bháin na céad tíre a gcuirtar isteachártha, a bheith páteach san éireachta dídan thuairt, dóibh siúd atá tiethe ó néirleanúnt nó an ocras. Is séasúr na siacána atá san nolag. Uair le tuairt chun cuimhnimh gach is féidir bhaint amach, trí bhacnimh, trí bhathúnas agus trí abhhaintras. Níos luatha mbliana, bhí sé don óragam, a bheith an géad ceann stéit éireann, a thug cuairt stáit an gcórsas gara tá agin, I nach cíal den focail sin. Is sin an riocht déantathe. Ba frihléad an a mhór, agus ba cúis áistam, a bheith a bheith an códas idir an gá phobal a heaspáint. Pobil nach bhearcan a céile le súile áras ac an níos mó, ach le súile muíonacha ón cóhheasa agus an timitis córáinte. Agus an bhliain nua ag teannach linn, agus muid ag leanúnt len séla céile. Bhhailio ma bheasa haspáin dóibh siúd a cuireann gumas an séil sin a mharachtáil. Tá is agam go bhfuil an timitas sin don freastal séireann I galéir córáin sin a measc siúd atá díirithe fóna bhí dhéanamh don phobal. Bhhailio mar san winter na hÉireann, buchas a ghlacá leo siúd go léir atá ag freastal bobbal le linn na Síre, na fuirne san hospidéal, na sérvísí éigeandála, an gáda sicóna, agus buí le óglaigh na hÉireann atá ag tacú leis an tíocán thar lear. Is ma bhíon go deoch ag flúirse deisina chun rathú a núchan agus cuaram a dhéanamh sa bhliain 2015. Go dé sprid an cuaram sin, a leathan fud an dornáin léhananta luach for seo, a catsearín ggóliúdar geanúla fud an phobal, amach thar an nolag agus isteach sa bhliain atá amach roin. Gwyn féin agus Sabina, nolig hana gach éon duine díobh agus bliain nua faoi hiocán agus faoi waise.